Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián toó gurúfor mazé boóut hotábattára soledde fúnamor. Fura Ruáingga zatiré ekkán zoruliya hotá hoitó sair. Duniyair mazé nizor decólla ekkán nizor azadilla kessú ham goitté gilé bicí emporten goríyoré ham gorá foré. Kiyá iínor mazé asé, kessú kessú ham goillé ham iínor mazé bicí lamba thaim loi di zagói, kiyólla iínor mazé maincé sáat node. Sóiyi zetará ham goré taráre maincé sáat node de yíanolla. Toi maincé sáat nodilé yó ki ham eri dibo né hoóiyoré kiyá? Zetará Allalla bóliyoré goríbo, zetará nizor koumoré basaibólla insániyot táke, insániyot hísabe sóabor waste zetará Allaré dóriyoré goríbo, ítara honódin ki nogoré? Maincór modotolla, maincór giyalla, ar maincé dhoilla bodhoilla hoilé íinoré gourotto nodibó, íinoré giya hanot nogólai. Endilla gorí ze zeén hoibó hoók goi, en hoiyóre tarár ham tará salai za. Tétolla aziya fura duniyair mazé Ruáinggaye endilla no fare de en hoiyóre bóli hoiyóre uggúa uggúa taajjub óiyoré uggúa thaim aibó de asé. Buijjó né? Thaim aibó de uggúa asé. Kiyá? Endilla ham gorí zane de manúic asé. Kintu zoldi zai nofaré de, kamiyabi zai nofaré de kiyólla? Maincé sáat nodonor zoriya, maincé bol nodonor zoriya. Hétolla endilla uggúa thaim aibó, Ruáinggar bútore endilla manúic asé né hoi, fura duniyaittú to taajjub óiyoré táa foribó de uggúa thaim asé endilla. Hotá buijjó niya? Ruáinggar bútore nái de no, Ruáinggar bútore dec salai fare de manúic asé, Ruáinggar bútore hókumot giya gorí fare de manúic asé, Ruáinggar bútore beggín gorí fare de endilla manúic asé. Nái de no, beggín asé. Etolla mor báiyain, ar Bangladecór kemot ze mamalagín soler, aññí uggúa hár uggúa zetará fathi gorór, aññí nam nodóriyum, ze fathi óibouk, Allar waste tuáñra kemor mazé honó fathi nogoríba. Maramari goró, ziín goríba goró, ziín zendilla goríba goró, decólla goillé goró, fathiye fathiye maramari goillé yó Arkanor zobinot zai goró goi, Bangladecór kemot no. Kiyá? Yían tuáñráre ene asór hísabe tákibolla zaga diyé de, tuáñra zaga yíanor mazé tuáñra ki nogoijjó? Yíanor mazé e sorkaror, e pablikor, e zonogonor bonnaigán no fán. Duniyair muúntu kalar mazé no uçé fán. Kiyá? Hár decór mazé rifuzi boinné no bone de no. Rifuzi bonilé yó tuáñrar dhoil no. Tará hondilla gorí soler, tuáñra hondilla gorí solor. Há? Tará aijja, tará rifuzi boinné de ér bútore, tolla buli añára endilla óiyi, tolla buli endilla dec sára foijjé, tolla buli endilla giya gorá foijjé hoiyóre honódin maramari diyé de fúinno né? Haçahaçi diyé de fúinno né? Aziya kemor bútore tuáñra 10-12 lak kemor mazé asó de rifuzi ókkol, tuáñra zodi endilla maramari dilé, endilla haçahaçi dilé, keén óibo de? Nizor báiyor nizor gussó nize hór, nizor báiyore nize haçór, nizor zatire nize haçór. Eén kiyá gorór mor báiyain? Há? Beggúne miliyóre decólla meénnot goittá buli, aijja Allar hañsé tuáñra jonnot faitá no ni? Há? Maincé yó dua goittó, jonnotot zai faittá. Tuáñra thiañlla buli, túra thiañlla buli, tuáñra iman besi félai, tuáñra aijja ze hamín gorór, hamín gorór nam bála noó re. Tólla hár uggúa Ruáingga zatiré hotá yián hoiyúm. Añára Ruáingga zati ibá ettefak no ónor dóri añára kamiyabi zai no farir de. Ettefak no de yíanolla buli kamiyabi zai no farir de. Bái uggúare maillé ar hodúno sai táke de tólla. Há? Etolla yar age yó hoiyí. Aijja saái táiba, hailla din tuáñr uore aibó. Yá ki goríba, yá tuáñre hone basaibó? Etolla hoóidde, hár uggúa fathi zodi kemor mazé no tákiyóre Arkanor zobinot gólogói, onorá eçé maramari goríbolla kucíc nogoijjó. Onorá beggún miliyóre zodi cúndor gorí zodi deccán zodi loi faro dóile, tóile yíanor mazé dec azad gorí baade honekkán cíntantot zai fare to. Honekkánor mazé cíntantor mazé, honekkán alosonar mazé zaiyóre, yíanoré hone hondilla ham ókkol goríbo de yíanor mazé faisala loi fare. Tuáñra endilla gorí zulúm goillé kemot? Endilla gorí giya goillé? Etolla hoóidde, ham gorér, ham gorér. Ham ó nogorér de no. Ham nogoittó buli Ruáingar ham eddúr. Mani ekka zolti dahá no zar diri. Ham gorér, ham gorér. Incálla, muúmikka eddin ne eddin óiyor aibó. Kiyá? Añárar koumor bútore sóiyi ham goré de ínoré honíkka sábut nogoré. Añára bicí saiyí, sábut ó hom goré, modot ó nogoré, bol ó node. Etólla buli ham iínor mazé zaite ekkená bicí kothín báfe zaa foré. Te kothín báfe zaite gile lamba thaim lage. Etólla buli onorá beggúne dua goríba. Incálla eddin ne eddin ham óiyor aibó. Añára muúmikka keéngorí aró endilla zolti ham ókkol goríyoré zasé muúmikka zai fari. Hotá buijjó niya? Etólla fura Ruáingga zatiré hotá yián hoóidir onorá. Báiye báiye maramari dedde eçé saái no táikko. Beggúne, beggúne uzai dóriyoré taráre milamicí gorí dibolla onorá beggúne fáisala lo. Ek báiyoré ek báiye mari féle de yián bái uggúa homi zargói de. Ze fáthi óibo goi, bái íba homi zargói de, bái íba decót duniyaittú furai zargói de, íba honár. Tuáñlla honódin bol ar uggúa nuaibó to. Tuáñra zodi, tuáñra saái tákiyoré zodi tará maramari diyoré furai zargói de óile bol har homer de, tuáñrar homer de. Etólla fura Ruáingga zatiré kemot asó de unoré yián hoiyúm, tuáñra beggúlune miliyóre itaráre keéngorí milai diba, itaráre keéngoríyoré tuáñra cúndor goríyoré ham goríbolla taráre buz di faribá, endilla gorí buz di taráre ki goró? Taráre ekkán samadanor mazé aníyoré taráre cúndor gorí milai dibolla kucíc goró. Etólla hotá yián hoitó saidde, onorá saái no táikko. Saái tákon mani hoijja lagai di táikko de no, saái táikko de no. Tuáñrar bol duniyaittú furai zargói de etólla, tuáñrar hók ó duniyaittú añí zaibó goi, tuáñrar nam ó duniyaittú añí zaibó goi. Tuáñra aziya nizor dec loiyóre, baár dec loiyóre, bidec loiyóre bicí bec kom. Añára barbar hoóir, bidecót aiccé de ítara ya buzí faredde. Bidec aiccé de ítara buzí fare nizor dec ki de yían, bidec ki de yían. Hotá buijjó niya? Etólla hoóidde ki, onorá kucíc goró, kucíc goró, mehénnot goró.